pedicre bene qui dem habet dica sali aliud, dixi, ego ergo dica sali aliud, di casa liquid alud si ma dici ego solo mi mi sai pedicre ergo di casa liquid alud si ma di dire aliquid dissimile non vis di hoc ok di casa modo demo proibet qui de ed esercizi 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 io sia bene se habet Antequam quam incipiamus Mhm. Mm scola mater dixit se vedete salutare et dixit se satis saepe cogitare de te. Ita qui ego comedebam omnia dulcia. Non. Non <ride> habemus no. dulcia. Sed deo tempore quo ego apunteram. Di comedebam omnia dulcia. Non. Fere omnia. Fortasse. E tá, pô, se nunca essa puta posso nunca me salutar, ali eu com postia. Ultima Bene, fortasse vult. Eta, eta, eta. Et, e te abbe sergo? Come dovrei Satis uh, Satis bene. Come dovresse abent cum lingua greca? Bene se habet. Come status sunt res grecae. In stato difficiliore. In stato difficiliore. S'è da buono quidem? Ider, buono. Ad quod capitulum pervenisti? Non li interrogare. Cur? Ad secundum capitulum. Inizium, pa ad partem medium finem. Quid? Ad dixi Ad secondo. Ad secundum capitolum Ad capi cap dixi ah. ad inizium, ad finem, con capitoli. Ita. Ibi fortasse in Eo capitolo in Eo mi si fallo il capitolo allongiora esse solent, plenumque. Ita. Quam in uh, priore volumine. Mergo. Sed, qui de lingua latina? Cuius librum fere perfecimus. Fecisti Roma, et, ita, Fecistiete, Fecisti exercitium primum, e un partem quam tibi dederam, et secundum, nonne? Ita. primum emendemus et postea in aliquid ex aliquid secundi exercizi legas quo eso sia bene bello purico tertio ma sinisa sen excipionem juvenem complexus colacrimavit, ac suspiciens ad caelum gratias egit soli et reliquis caelitibus quod in suo regno conspicere publium Cornelium Scipionem. Bene. Deinde, multis verbis ultro qui troque habitis, sermonem de Scipione Africano in multam noctem produxerunt. Bene. Ut cubitum discesit, Scipio et suo... Quid est sua... cubitum? Ita, discedere cubitum. Ire dormitum. Cubitum etum? quid est... Gra... Ita, et grammatici et grammatici quid est dormitum, cubitum es supinum. Supinum. Bene. Ut cubitum ergo discessit Scipio. Ut cubitum discessit. Scipio in somnis vidit abum suum Scipionem Africanum stantem inter cellas. In excelsum et illustri loco. Et est abum agnoscens corruit Scipio. Mm -hmm. Ile vero Carthaginem ostendens. Hanc urbem inquit hoc bienio consul ever evertes. Er mm -hmm. cognomen itibi per te partum quod habes ad hoc hereditarium a nobis. Ita, bene. Cucusque perveniendo merat, non ne? Ita. Bene abet, bene abet. Et um, mineamus. Quibus derebus, rebus. Usquad sera, ma multam noctem. Locuti sunt Scipio et Massinissa, Scipio Emilianus et Massinissa. Scipio Emilianus et mm, Massinissa locabantur de, usque ad multam noctam, de rebus mm, celestibus. Num locuti sunt de rebus celestibus. in illes lineis quas legisti. Scipio milianus pervenit domum massinisse. Massinista e un um ospizio excipit. Ergo locubantur Daudence. de... Gaudens. de... De, ba... de urbe Cartago, Cartagine, minima. carta Porta yeah. se siamo di Strebus, ego non dico, non te interrogo, non lo uscire, qui nunx, altem, quid, scipio, major. dixerit, scipioni, minori. Ego vuole uscire, qua, de re, lo cuti sint, massinissa, et scipio, e tili lo cuti de scipione, maggiore, de scipione africano. Bene. Vide. Sermone mi multam noctem produximus cum Senex nihil nisi de Africano loqueretur et omnia ius non facta solum sed etiam dictam eminisset. minisset. Ah, bene. Vidisti in, in linea decima sexta. Dicit eos locutus esse de Scipione Africano qui poste a paruit insomnis Scipioni Emiliano nonne? è et quid dixit dixit Scipionem dixit Scipionem oppidum quod Cartago vocator deleturum et dixit Scipionem deleturum urbem Cartaginem ita est ita est et ubi video turversari versari mago umbra fortissim corpus scipionis majoris se qui fuit ubi video turversari ubi erat scipio major in e in loco in some is in in some is in ex quo loco allocebatur scipionem africanum ah, ex sumo loco ex loco quo potuerunt stellas bene kernere unt ex sumo loco inter stellas sito ex celo, vel de cielo et um, quomodo scipio minor idesta emilianus agnovit scipionem maiorem commodo Ah ide agnovit scipionem maiorem propter imagines mm -hmm. quas vidit quas ita beba domi quas viderat eh, domi imagines maiorum pecte di dicis et mm, mi tibi amici esse an inimici ma sinissa et Et uh, scipio emilianus. Viventur ami amici esse. Cur? Propter quod massinisa veni loquitur de eo? De scipione maggiore? Ita, de scipione maggiore. Ita, et certim quia bene eccepit e scipionem minorem, scipionem emilianum. test uh, letto animo eum accepit, accepit domi, non nonne? Bene. E test. Et uh, pervenimus ad paginam quadringentesimam nonam. Bene. Yam vidimus Scipio Major, Scipio Africanus, quedam predixisse nepoti suo, non nonne? ita vidiamus quae alia predicturus sit ergo legere pergas hic tu hic tu africane ostendas oportebit patria lumen animi in geni quae tui consilique sed eius temporis antipitem vi video quasi faturum via nam cum aetas tua septenus octies solis anfractus reditusque converterit et uoque inumeri corum uterque plenus al, m, alter altera de causa habetur circuitu naturalis summam tibi fatalem confecerint in te unum atque in tuum nomen se toto convertet qui te senatus te omnes bone boni te socii te latini in tue ban in tue buntur Mm -hmm. Tu eris unus incognitatur civitat, civitatis adus ac ne multa dictator rem publicam cons apportet, si impias prompi manus effugeris et cum exclamavit Laelius in gemuisent quo vehementius ceteri, leniter arridens scipio quaeso inquit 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 ne me somno excitetis et parum per audite cetera bene ergo est maior quo loquitur minore modiximus non ne Ita. hic tu africane et se memiliano sunt un convocator africano qui a predixit eum ut tu dixisti dele turum cartaginem bene nonne? ergo ne? hoc est aliquanto facit confusionem quod Con ambo vocantur africanus. ita sed decimus esse maiorem quillo quattro in somnis ergo non dubitamus esse minorem quem allo quator maior non ne hic tu africane dicit maior minori o portebit ostendas patriae dativus o portebit ostendas necesserit ostendere quid lumen animi et ingenii tui et consili debebis ostendere mustare magnitudinem animi ingeni et consili non nel lumen ok est magnitudinem ita sed aeus temporis ancipitem quasi video fatorum viam sed video viam ancipitem fatorum anceps ancipitis de iosia hoc vocabulum non non me via mm. Midiamus exemplum quod possim tibi. Nominativus est anceps. Animus exempli gratia. Si animus est anceps, ego non sum certus, sum dubius, ereo. Si Bene. aliquid est anceps, vertitur in duas partes. Hm? Certamen anceps, est. certamen quod nunc in gladiatur inclinare ad unam parte nunc ad alteram ergo si via fatorum est anceps sequi qui potes duas duos cursus ut ia dicam anceps fatorum via hm per et curre anceps? cum etas tua septenos octies solis sam et reditus converterit vide imaginem hm terra et solis anfractus hm se quid significat anfractus ah, An... in margine solis cursus, cursus annus mm hm solis A ergo cursus quo sol hoc facit et ita ut videtur credebant solem verti Movere. circum terram sed nos cimus esse contrarium non est terra quae volvatur quae vertatur circum solem hm? ita sed Sistema. si esse in eo tempore etiam ego crederem Credissem. solem crededissem solem mover Sistema. circumire terram quod videtur sic hoc Ah, well, eh, yeah. fortasse deveva studere, ergo il list tempore possi ut intellegeres esse solem, que ci, eh, im, circumquem eh, <laughs> terra volvatur. Dixis di existi, Sed, mm, so, dictus es solem, es circumquem, circumquem terra volvatur. Et dictus es aliquid, ut verum puto circumquem circumquem ah circumquem ego ecco putavite vende dic dicere. quid debere studere in il, illis temporibus ut skires utrum ut scires solem circumire terram nel circumiri a terra Ah, uh, sei. Potete fare Quito. Eita, è stato se scostuere modo. Ergo cum et tua, vita tua, ut patet. Anni vitae. Septenus octies. solis san et redditus converterit. Ergo vides in margine cum et converterit cum septenus octies annos vixeris. Ergo de quo numero locum de hoc numero non ne septenos octies soli sam fractus de convertite duo numeri in septem et octo quorum uterque plenus alter altera de causa abetur numerus septem et numero octo abebantur numeri pleni des perfecti hm Ergo, cum septennos oxe solis afractus dedusque convertere due numeri circuitu naturali summam tibi fatale confecerint, cum illi duo numeri confecerint tibi summam fatalem circuitu naturali facto, mh? e ques summa, tibi scripsi, ques summa fatalis. Quincuoginta sex? Eita, cur, quia est multiplicatio. Ita. Nonne. Mhm. Mm Ita est. Ergo, hoc qui ascis matematica, non qui allegisti librum nunc. Dicis hanc esse Non, quod scioris matematicas hoc dic, okay. di Beh. dirici ante... Ante... Aliquotamus. Unum alterum vediem. Ah, aliquotamus. Bene. Non dum oblitus Quid? Non dum oblitus es. Inter non ita tamsa. Inter dum. <laughs> In Quod Bene. mater habuit discum, et solebant mm. Eh. quada femina candere omnes angice, et mm. solebant sorores audire, sed ego, ego non mi placuit discum, et non solebam um, audire discum ergo. Hac di causa portasse noemia berius. Mm. Inter dum oblivisceris non non interrompo il discorso forza sendo a kitius potes dire con ego quod illa singulis te bus solebat audire quod oh, ad se vox non mi placuit non placuit sed sum maest ea quam scripsisti id est quinqua ginta sex ergo cum abueri sergo hanc etatem in te unum at in nomen tota civitas se convertet. Tota civitas oculis defixis in te spectabile te spotius spectabit te in te converti se convertet senatus in te omnes optimates omnes boni cives in te soci in, in te se convertent mm, Se convertent latini, vel, te spectabunt latini. Et tu eris unus. Unus vir in quo salus civitatis nitatur. In quo posita sit salus civitatis. Ac, ne multa dicam, ne multa verba dicam, dictator. Nominaberis. Creaberis. Et rem publicam, constitua supportet stabilem redda supportet rem publicam hm? Mm? constituere constabilire rem publicam si effugeris in propin quorum impias manus si vitaveris si effugeris impias manus propin quorum ergo loquitur de difficultatibus civilibus bene quibus vexetur roma Nonne, è predicit as res quei post in timorem inicere qui a dicit scipionem eh, vel scipioni timendas esse propi in quorum manus hic cum exclamavisse tergo lelius nunc eximus parum per resomnio nam cum exclamavisse lelius qui ses lelius Ile qui non le pato dire de rebus calestibus ad qui tantum curabat de republica. De republica, ita. Ergo eximus e omnio, et lelius, cum odi visset futuras scipiones difficultates, timore captus corruit, ergo esclamavit lelius. Et cum ingemuiscent ceteri vehementius, satis vehementer ingemuerunt. Ind est? Queperunt? Non è un gemere, an, è un, un gemere, Plus, è un gemere, è un gemere. Non come lo spieghiamo. Plorare, non plorare, se plorare sine lacrimisi. Mm. Ita, dolere, que dolere lacrimare, Ita. Sono qui da qui, sono in gemere, a cui scindere vestimenta. Ita, è eh, che posso essere sperazio. Sicut. Et uh, sicut. Sicut multi, sicut um, in Xerxes. Xerxes no, Xerxes okay. It, it. Sic dicitur. Sed uh, est sunt uh, signa qui bus omnes ex primunt uh, animi et interdum et sum corporis dolores sed sepius sic exprimitur dolor animi sed quid fecit scipio Leniter arrisit Scipio et quid dixit lucit aliquanto nonne? ita dixit pio quid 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 dixit Scipio quis dixit tac quaeso quaeso mm -hmm. nemi es omnes et parum per audite catera ergo dixit mhm mm ah tam ah imago mea uno tempus puncta non appare nunc nunc ben habet dixit sic ego te video ta mm hoc mhm bene dixit se aduc dormire atque si nimis exclamant atque gemunt excitet eo me somno ita ita est ergo simulat se dormire etiam ita quando qui narrat somnium

me audis, io sia audio me... me, audis un audio sed. non tan bene Ego semper te vieta tao. Et siam siam um, scribentem pri. Mali se habet sed non sicut temporibus punctis non audio vox. Temporis punctis. Temporis punctis. Singulis temporis punctis. Nunc satis per la vera. Mm. Nesho qua dectus it Sed dixi,

quid? Hil pamus pamus. Legamus ea quae secuntur. Ah, bene. Se denesio ut mene bene audis. Ego audio. Va bene. Intellexi iocum dicit et ego puto amicus eius si revera fuerunt puise iratos quod ex comma verunt atque gemuerunt et indicit non ex citare me ex omno Ves debe tirati esse Quid Urbeant tirati esse Quod ex horrent et in facti diocum Ad adicu... quod Lili exclama verunt qui a timem propter propterea quod e scipio dixit se in pericolo mortis futurum esse ahi hoc de causa in gemu erunt et ex verunt auditis eh, eh, verbis de futura fere morte saltem de futuro vite periculo bene in quo in quo nel quod abiturus est scipio um, ergo ac de causa exclama verunt et ille ut eh, dicamus ut uh, risum excitare in amici suis dixit non ite me dixit uh, ne excitaretur e somno Vita. pergamus vidiamo se a questo punto mors et vita scipio africanus maior sed quos africane alacrior ad tutandam republicam. Sic cabeto, omnibus qui patriam conservavrint adiurint, auxerint. Cretum certum est. Cretum esse in caelo definitum locum ubi beati aevo sub eterno fruantur. Nihil es enim ili principi Deo, qui omne mundum regit, quod quidem in terris fiat. Aceptius, quam concilia que tus que hominum iure sociati, quae civitatis civitates harum rectores et conservatores hinc profecti huc revertuntur. Hic ego, et si iam per territus, nun... Et si eram per territus? et si enam perteritus, non tam mortis me tu, quam insidiarum abeis, quae sivi tamen viveretne ipse, et Paulus, pater et adicus non extinctus arbitraremur. Quod non se extinctus arbitraremur, ita? Ah, yeah. ita? Imo vero, inquit, hi vivunt, qui e corporum vi vinclis, e corporum vinclis, tamquam e carcere evola, evolaverunt. Vesera vero, quae dicitur vita, mors est. Quintu aspicis, ad te veniente paulum patrem. Quem ut vidi, equidem vim lacrimarum profudi, ide autem me complexus complexus atque osculatus flere prohibebat. Mm, consiste. Bene. Ergo, est maior qui loquatur qui loquito quosis africane alacre ad tandem republicam sic habeto quosis alacrior, quo alacrior sis quis alacer alacris alacre cupidus promptus mm. ergo quo alacre quo cupidior quo promptior sis africane ad republicam tutandam quis tutari conservare stueri, proteggere, difendere potremmo dire conservare quindi quando diciamo pubblicam defendendam, proteggendam sic abeto sic um, acipia sic eh, credito omnibus qui patiam conservaverint, adiuverint, auxerint certum esse in cielo definitum locum omnibus <ride> esse in cielo definitum locum quid dicit et eh, maior dicit esse locum definitum ubi in caelo in cielo est locus definitus et certus sed quibus est qui locus destinatus quibus gravitus ita Quibus definitum est locum in... Iterum interrogas, queso? Quibus locus in cielo, in cielo est destinatus. Destinatus significat idem atque definitus. Non omnino. Quibus est reservatus locus in cielo Destinatus, reservatus qui homines habitabunt illum locum certo met definitum be homines be beati e, e ita sed ut ad illum locum perveniatur qui desfacendum qui possunt pervenire ad illum locum Ego te interrogo tantum de eis quas eh, lineis quas sequiterum dixi ergo ubi beati aevo sempiterno fruantur ah sed dicit esse locum est cipio ah. africa omnibus in qui the... patrium conservabilint adiuv adiuvenint auxerint habent uh, sum locum sum locum in caelo Eita, omnes qui pro patria, okay. qui pro republica pro patria, Uh, pugnaver intergo, tergo qui conservaverunt patriam qui adiuverunt qui auxerunt patriam habent locum certum et definitum in cielo ubi fruantur uh, voluptate sempe eterna ubi beati enim tempore semp eterno evo semp fruantur gaudeant mm? es locus beatitudinis Ita. Ad quem perveniunt illi qui pro in vita egerunt. Bene. Nam dicit Scipio nihil enim illi principi deo est illi deo qui totum et omnem hunc mundum et mm -hmm. nihil exceptio grazius quam con il et etus hominum o quint iure consociati sociati et hominum cetus hominum iure ehm sociati tur civitates mm? ergo dicit ex are unum deum qui omnem mundum regit nam loquitur modo singulari nihil enim est acceptius illi deo principi qui omnem mundum regit nihil est acceptius quam concilia et cetus greges hominum qui Beh. iure sunt coniuncti et omnes iuri coniuncti vocantur civitates et rectores harum id est rectores cuius rei harum vectores vectores harum, harum quid sub harum qui Civ... mhm oh. mm -hmm. ita It, rectores civitatum et conservatores civitatum proficiscuntur ex hoc loco hinc profecti ex cello huc redeunt huc redeunt hm est o es locus proficis ut um, in in vita prosint patrae et est locus quo redire solent post mortem bene hic ego dicit Minor, et si eram perterritus, non tam metu mortis, quam insidiarum ameis, quesivi, interrogavi. Ergo erat perterritus, scipe miliams, et cur erat perterritus. Non tam mortis metu, quam insidiarum ameis, quam metu insidiarum ameis, ergo timore insidiarum ameis, cur ergo perterritus erat, territus erat cipio emilianus. Timebat ne homines eius insidias pareant? Pararent. Pararent. Timebat ne familiares insidias ei pararent. Eh? Non terrebatur metu mortis. Viel forta metu mortis terrebatto, sed magis metu insidiarum quas eius propinqui et familiares facturi erant. Ergo quesivit, interrogavit. Puto e nexum esse inter scipionem et iosia. Cur, insidias? Quod ibem atque ego putat. Tut quoque times insidias? Ah, meis hominibus a tuis omnibus a tuis familiaribus timesse sororum insidias non eh, mm. eh ille codammo dovel consobrinorum insidias non neque ergo non potest timere insidias a tuis qui ai cacito presertim de propinquis de omnibus sangue sanguine coniunctis ah ergo non a qui pur de omnibus sanguine coniunctis In libro, anima. Ergo, tan, tantum agitur in libro de hominibus sanguine coniunctis. Uh -huh. Ita. Mei. Sunt propinqui. Sunt familiares. Ita. Bene. Sunt homines quibus eh, coniunctus, equibus con coniunctus as vincolo quodam sanguinis. Ed interrogavi, sia... ergo. Eh? Coniunctur cum mm, lingua latina. Cum lingua latina. homines quisquunt et locuntur iosia in latine. Sunt multi? Ita, et unus locitur mecum. Itane? ne? Oh, si voluissem insidias, si, si volebam insidias facere, sed talis non sum. Ego, fave o paci, col ammodo. Quanquam, um, dicebant romani, mors tua vita mea. si agitò di crimine morti, Sportasse portasse alite, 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 ipse Scipio eh, maior et Paulus pater Paulus qui fuit pater Scipioni semiliani et tali quos nos extinctos habitaremo ergo vivunt annon i quos mortuos esse credimus interrogat eh, Scipio Emiliano sete in primis vivitne pater meus annon ah, et quid respondet Scipio Maior immo vero qui vivunt qui e corporum vinculis et sive vinclis tanto a me carcere e volaverunt qui ergo vivunt io sia omnes ne vivunt dicit omnes homines qui mortis ad huc vivunt sed tantum muro ex corpore e vola veron sicut homo solet evolare carcere non dici omnes vivere non tu mi dici omnes ah dicit imo vero he vivunt, vivunt vero. illi qui e qui veron. E vinclis, vincuris... Sicut de dalus eticarus qui e volaverunt e labirinto. Ergo qui e volaverunt, qui reliquerunt carcerem. De quo carcere loquitur? De labirinto loquitur? De... Mille, non de labirinto, de... De corporis, corporis. De corpore, vel de corporis vincolis, vinclis. Dicit corpus esse carcerem. Ita carcerem cuius rei tua sententia quasi corpus est carcere o porte tali qui sit in carcere ergo qui sit in carcere animum hominis ita sit animus animum hominis corpore corporis carcere inclusum esse ergo ita. Ita. ut omnes vivant et fruanto revo sempre eterno portent relinquant hunc carcerem e volent ita vestra quid dicitur vita mors est ergo quid est mors est nostra vita quam vivimus nunc una cum corpore cur est mors quia animum nocte non apertis dicit sed nunc saltem sed sub auditor qui animum animus cum sit captivus corporis cum sit in carcere corporis inclusus non vera fruitur vita sed potius morte mortem patitur. Hm? ergo vestra quid dicitur vita est mors non est vera vita est vita ficticia fere tere Quid aspicis patrem Paulum venientem ad te? Quid aspicis patrem qui ad te venit Paulum? Quem ut vidi, confitetur cipe milianus, equidem vim lacrimarum profudi, ille autem me complexus atque osculatus, flere poe bebat, prohi bebat. Cum primum vidit patrem, quid fecit Emilianus? Ploravit. Ploravit vehementer proravit nonne? ita e qui fecit pater emiliani et pater eum osculatus et complexus est et mm -hmm. in prohibebat eum fere ita i tempi diebat quominus lacrimaret filius. bene pergamus io sia atque ego ut primum fletu repressu loqui loqui posse coepi quae inquam pater santissime atque optime quoniam haec est vita ut africanum audio dicere quid moror in terris quin hoc ad vos venire propero non est ita inquitile nisi enim deus is cuius hoc templum est omne quod conspicis istis te corporis custodis liberabilit hoc tibi aditus patere non potes Hominis enim sunt hac lege generati, qui intuerentur re ilum globum quen, quem in hoc templo medium vides, quae terra dicitur. Isque animus datus est, ex idis sempiterdis inibus quae sidera et stelas vocatis, quae, glo mm, quae globosae, quae globosae rotundae, divinis animatae mentibus, circo suos orbesque conficium celeritate mirabili. Quare et tibi, publi, et pis omnibus retinen, retinendus animus est in custodia corporis, nec in iusu eius, a quo ile es bobis datus, ex hominum vita migrandum est, ne munus humanum, assignatum ad Deo de e vidiamini. Satis. Mene. Ergo. Atque ego ut primum fleture presso loqui posse cepi cepi loqui posse represso represso fletu lacrimabat annon fletu represso iam ne lacrimabat annon non non la non represserat fletum nonne? ne iam represserat lacrimas continuit lacrimas ergon iam non lacrimabat Sic dixit, dicitur. Queso? so? Pater ah, sanctissime. Ah, this is continuit lacrimas. Mm. Oc Continu uh, <laughs> significat. Sic quid significat hoc? Ita est uh, <laughs> pergere, pergere <laughs> ita. Continere, <laughs> ita. Continere. continuisse, continuit lacrimas, des repressit fletum, non? Eh? Ita. Continu. Go on. Questo inquam Pater Sancte. E se come lo direi Patri, es cum. es bonum non Pater presertim si sunt lacrime gaudi, non tristizie. Pater Sancte presertim si sunt lacrime gaudi, non eh uh, uh, tristizie, ma well, doloris. Intelliges, no? E sbono si ida. Either... Hoque presertim si lacrime sunt gaudi non si oriunt rex gaudio non ex tristitia ah, eh. portasse sed nemo revera lacrima tergo bene habemus <laughs> questo dici tergo um, uh, qui sta eh, emilianus pater sanctissime atque optime quoniam ut audio dice l'africano ut audio a scipione africano mm. Hec vera vita. Qua vos fruimini, nonne? Cur moror in terris. Cur aduc in terris versor fere tempus terens. Quid especto in terris. Quid nifestino ad vos venire. Ut ego cuque fruar evo eterno, Et vera vita. Eh spodit pater non est ita in quit nisi enim is deus cuius hoc est templum omnem quod conspicis is iste corporis custodis liberaverit eh, non poteris venire huc nisi prius deus te liberaverit custodis corporis quid est custodia ex quo verbo Mm. Esco verbo. Custodire. Custodire, custodire. Custodia corporis hic quod custodit corpus et fere ehm ehm quod custodit animum et fere vinculum animi. Ergo loquitur de custodis corpus est sic custodia et vinculum quod retinet animum ergo nisi deus prius te liberavit huc venire non poteris deus qui est dominus uius templi quod tu conspicis id est omnia quae vides sunt templum dei omni omne quod vides est templum dei illes dominus et ille unus constituit quand et commodo possit homo huc et quis presert in possit huc venire huc accedere quia ille deus est qui liberat hominem custodis corporis vinculis ah. corporis non ergo dicit hic dicit corpus esse templum diei no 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 corpus est non est ita nisi enim deus ist cuius us hoc templum est omne quod cospicis isiste corporis cui liberabilit non poteris suc venire nisi deus te corporis custodi liberabilit deus cuius omne quod cospicis o comne quod cospicis est templum est templum dei hoc quod cospicis non corpus et cetera omnia quae cospicit stella scelum sunt templum dei abbene non intellexi ego male interpretatus sum sic ut quod dicit in bibliis sacris corpus nostrum esse templum dei no no minime hic potus contrarium cogitat dicit corpus esse carcerem ergo non est Eita. templum dei de corpus de quod uldi celest hoc animum esse aliquid divinum in nobis corpus esse aliquid non id divinum quia est scarcer quod detinet retinet animum scarcer qui impedit quominus animus sit liber bene hm Ergo isis ter corpus liberatis Huc tibi aditus patere non poterit Ergo nisi hoc deus fecerit Aditus Ad hunc locum tibi Non potest patere Non poterit patere Aditus non erit apertus tibi Nisi Bene. prius deus Te liberavit Corporis custodis Homines enim sunt generati Facti Ac lege Qui tuerentur illum globum quem in hoc templo medium vides omnes sunt hac lege generati creati facti ut tuantur ut tuerentur globum illum des terram quem globum medium vides esse in hoc templo ergo templum dei est om, omnes est totus universus in mm? in medio ius templi est terra quam omnes est mundus quam omnes incolunt Nonne? et omnes sunt modo quodam naturali generati ut tueantur mundum defendant protegant protegant hm mm? ita illum globum quo nocte templum medium vides quo terra dicitur et omnibus animus datus est ex illis sempiterni signibus quae sidera et stellas vocatis bene unde animus provenit omnibus venit unde ex stellis et sideris ex, ex stellis sideribus ex stellis et sideribus Et spe periture sunt, stelle? Quid? Sunt ne stelle periture? Abent finem stelle, sunt periture, moriture? Ah, non, non sunt periture. Periture. Ida, quia sunt ignes sempiterni. Bene. Ergoque nullum abent finem sempiterni. Ita. Et cuius formae sunt? et rotundae sunt <laughs> sunt globose et rotunde illes stelle et sunt animate mentibus divinis sunt mentes divinae quae animant illas stellas unde animi nobis veniunt nobis omnibus et illes stelle quid faciunt circo suos orbes Circo suo, set orbe sconficiunt, celeritate mirabili. Non sunt fixe stelle. No. Non sunt stelle, sed quid facunt. Moventur. Ita. ita eh. Animat di vini circo suo, sorbe sconficiunt, celeritate mirabili. Circo, si des orbe sconficiunt, modo mh, circolare, volvuntur, celeritate mirabili. Hm? Celeriter. Ita. Volvuntur. quare et ibi publi et tibi publi e eh, locutor de publis Cornelio Scipio minor di Camus et pis homini, omnibus omnibus animus est retinentus in custodia corporis ergo animus est retinentus in custodia corporis non licet ehm exire et eh, exire est mortem sibi conscire non licet eh, mortem querere ut um, ut relinquas corpus Ita. sed spectandum est non ec deus homines liberaverit custodis vinculis corporis ergo mm. Co dicit hic est non si mortem sibi conhiscis non ex corpore poteris Sì. Evolare? Fortasse, sed, ad, e volare fortasse se non nevolabis ad locum beatitudinis ad illum locum qui a portate aspettare iusum day ah, ergo si, si queris mortem fortasse amitis carcerem corporis si mortem in ehm... tibidas sed certum non este <coughs> te eh, pervenire ad dei domicilium ita dicamus quod hoc fecisti in ius dei nam qui dicit retinendus est animus in custodia corporis nec in ius eius id est in ius dei a quo animus est vobis datus est migrandum ex ac vita non licet ergo migrare ex ac vita quaerit tim venire mortem in ius dei Quia ad eo accepistis animum, ergo ille elegit tempus quo animus reddendus est. Bene. Ne videamini munus humanum ad assignatum defugisse, ne vos et cur non licet mortem sibi conciscere, ne omnes videantur defugisse, ne omnes videantur vitare, Deserere relinquere munus omanum, officium umanum a Deo ominibus assignatum. Deus assignabit officium, assignabit munus ominibus, ergo omnes non possono relinquere hoc munus dei inus, se lo potete aspettare, iusum dei. Vita ne? Vita. Vale qui d interrogandum. Ego abeo mi um, tu abes e qui predixit de cos magister maior, ac de causa interrogo okay. qui predixit ah. scipio maior scipioni minori qui predixit scipio maior de fu de e futura vita. Predixit eum moriturum esse. Eum moriturum esse. Sed predixit... Ab hostibus occisum? Ita. Ab host... Cave. Un um, ab hostibus, sed a uh, suis hobi. Stas inimicis. Ita ab familiaris. Familiaribus. familiaribus. Familiaribus, nonne? Et... Um... et uh, is verbis auditis quid uh, dixerunt vel quid fecerunt amici qui Scipione Mamiliano somnium narrante maldiebant somnium narrantem, narrantem... Scipionem somnium narrantem audientes homines inquamuerunt atque atque come si Exclama Verunt. Exclama Verunt. Vita. Recte dicis. Et um, qui sunt homines qui fluantur evo sempre eterno. Homines qui fluantur evo sempre eterno sunt homines qui curant de de civitate. Mm, qui curant civitate. Et uh, quis regit mundum nostrum dicit hic principem deum quodam regere mundum nostrum ita deum regere mundum dicit et et uh, quid ei gratum est quid significat hoc gratum quid est dei quid est deo gratum jucundum acceptum si homi si homines expectant quid est quod deis placeat deo placeat quid deo placit placet Place. si homines expectant usque ad ante quam hoc uh, ego ecco sum in linea sexagesima septima nihil enim deo illi principi est acceptius quam quid ergo ei gratum acceptum est concilia coetus quo hominum iure consociati Sociati. ergo civitates quid sunt deo ah. gratai homines qui conversantur iure tamen ergo, gran, ergo gratum ergo Ergo gratum mihia significat mihi placet. Es res mi gratis, res cui mihi placet. Sane? Bene. acceptum. Est acceptes, rest acceptas res grata. Quod electat. Et uh, quocum scipio africa... Um, Emiliano sluquebatur cum africano. Cum apparuit quis? paolus Paulus est, dest Apparit Pater Scipionis Africani Meaudis, ego tengo audio. Meaudis. Ipseni Ipse Ego tengo audio. Minime No, ego te non ha. Beh, tu me audis. Tu me audis. Ego te minimi audio. Nulla process modo te audio. Ego il feci. Corro non posso... Neil prorsus? Ehm. Tasse se mikrofonum tu, jasi tu me audis, vel Nillomnino. Ita. Me evoca Erco. Me egi tu